Чӑваш Енре ҫемьесене нумай енлӗ пулӑшу паракан пӗрремӗш центр уҫӑлчӗ. Ҫулталӑкне кунта 6 000 ытла ҫемье тӗрев илеет. Ҫӗнӗ тытӑмӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та паллашрӗ. К 2025 году вся Россия будет вот представлена семейными МФЦ. Мы пока вот во второй волне находимся. Открываемся здесь, в Чебоксарах. Чӑваш Ен пилотлӑ регионсен шутӗнче. Ҫемьесене нумай енлӗ пулӑшу паракан пӗрремӗш центр – ҫӗнӗ тытӑм. Кун йышши республикӑра урӑх ҫук. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫемьесен ыйтӑвӗсене усӑллӑ та меллӗ тивӗҫтересси. Тӗрлӗ енлӗ пулӑшу паракан центра кирек епле ҫемье те килме пултарать. Кунта социаллӑ пулӑшу енӗпе тата ҫемьери йывӑрлӑхсем сиксе тухсассӑн специалистсен, психологсен пулӑшуне илме пултараҫҫӗ. Кунсӑрӑн пуҫне юридици ыйтӑвӗсене те сӳтсе явма пулать. Паллах, ҫакӑнта ачасем валли тӗрлӗ енлӗ лапамсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав лапамсенче ачасем пултарулӑха аталантараҫҫӗ. Народился Новый год, запустился стрелоход. Мы живем с тобой в веках и мгновениях. Ҫемьесене нумай енлӗ пулӑшу паракан центр пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫлӗ. Кунта тӗрлӗ тӗрев илме пултараҫҫӗ вӗсем, электронлӑ ресурссемпе усӑ кураяҫҫӗ. Тепӗр чухне чӑнах та ҫемьере ҫавӑн пек пысӑк япала туянмашкӑн укҫа ҫитсе пымасть. Уйӑх пуҫтаратӑн, ик уйӑх, виҫҫӗ, тепӗр чухне ҫулталӑк та ҫитсе каять. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек центр уҫӑлни вӑл ҫакӑнта килсе ҫав коляскӑнах вӑхӑтлӑха укҫасӑр илсе кайма май пурри питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫитес ҫула ҫӗршывра ҫемьене халалланӑ. Эппин, ку ыйту тимлӗхрех пулӗ.